si ma si muore lui non la moto devi muore come fai te quando fai i tuoi bels devi muore la moto non te sennò fai come lui eh fai come lui salta sulla moto ma la moto è ferma così dietro il culo a zero eh e allora via a casa anche a te via ferribal figaro no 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 bravo e allora bravo ma che poi si imbizzarisce ok stanco eh stanco ma stai scherzando no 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 Grazie a tutti.